Saat ini Nias FL akan kembali hadir menyapa kita semua. Ya'ahowu. Sekarang kami akan kembali menceritakan satu cerita rakyat Nias dengan judul Sinangea. Me böröta tema alua gowasa namada Razo. So halö-halöŵö khönia andre dania latörö lala lafadunö-dunö lamane-mane. Bawi andre dania nitatawi, tabe khö zinangeania. So göi niha samösa sotöi Sinangea, no i'agö yaŵa hoku geu, iteu-teu gönia tawuo, irongo-rongo me lafahuhuosi sohalöŵö khö namada Razo, me lamane-mane, labe khö zinangeania. Imane-mane khöda Sinangea möi yaŵa hoku geu, "Yo'e, ya'o nifosumangede ba ginötö gowasa namada andre Razo." Lö i'ila ye lalania Sinangea khöda möi yaŵa ba hoku geu. Itohugö manö ia tou. Lö i'ila ba ndrara ye lö mawi agazaza dötöania, mawi mesokho dötöania. Aekhu ia tou fagohi-gohi ia. Mangawuli ia yomo, imane khö ndrongania, "He, lafatunö-tunö ma'e sohalöŵö khö namada Razo lamane-mane, sinangeania labe bawi ndrö mahemolu." Iŵa'ö khö ndrongania, "Ai öli göda asio, börö obowu dania göda bawi." Imane-mane göi ndrongania no mege andre, "Hadia no örongo Sinangea?" "Iyo no ma, aliogö. Aliöli wa'i göda asio ba haribali. Börö möi ndra'o göi mondri, möi ndra'o ba gowasa namada Razo." Ifadoro-doro ia khöda Sinangea möi mondri. Mawi mondri mofanö ia, ifae'ö ia bakha ba barönia, möi ia ba gowasa namada Razo. Me no irugi khöda Sinangea, dumadao ia. Labörötaigö göi dania wanatawi bawi no mate sohalöŵö khö namada Razo. Lasila-sila manö hulö. Ba labebe göi ba niha sinangeania khöra dania bawi no mate mowai latatawi. Ibalo-baloi manö Sinangea, lö manö lafaoso daroma khönia. Sara mboni, sara ngaluo, möi atatu manö yaŵa dete gurusi. Lamane-mane sohalöŵö no ma'e wene khö namada Razo, "Oi, ya'o Sinangea. Hana mi'agö'agö manö Sinangea? Mikhete khönia bai, te andrö nibalo-baloinia." Tohare zohalöŵö khö namada Razo mate, lakhete manö khönia bawina dua tuturu, labe khönia. Mofanö khöda Sinangea, ofeta ia yomo khö ndrongania. Imane ndrongania, "He so göda bawi." "Bai. Ha mega manö oi labe'e khögu. Ma oi labe manö ba niha." Imane ndrongania, "Eh, tenga khöu ine hö bai." Itörö niŵa'öra lawö khö zinangeania, "Tenga khöu." Itema khöda Sinangea, "Yo bai. Ba gobaina khögu göi ma'e bai." Iŵa'ö khönia ndrongania, "Andrö na so niha si fahuhuo, öfondrondrongo, böi ra'u-ra'u manö, böi halö-halö manö khö zi tenga khöu. Öbe ua döki dalinga, awena ömane khögu." Maedo-maedo da'a eluahania mangandrösa ia ba niha sangai-ngai manö khönia, he si tenga khönia laŵa'ö ba iŵa'ö khögu. He tenga khönia laŵa'ö ba iŵa'ö khögu. Lua-luania, tola elungu ia samösa. Ba tola göi elungu niha si fao khönia, tola elungu niha samondrondrongo niŵa'önia. Lua-luania oya nifotöi wea-wea, na si mane iada'a asese laŵa'ö hoax.